Ministériu da Saúde, hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e hodi hato'o lia-menon balun ba ita hotu katak oras ne'e daudaun iha ita-nia rain Timor-Leste akontese ona surtu moras dengue. Moras dengue ne'e da'et husi susuk, susuk naran bolu, termu saúde nian bolu Aedes aegypti. Moras dengue dala barak mai ho sintoma sira hanesan isin manas maka'as, bee doko, ulun moras, laran-sa'e, dala ruma mós provoka muta. Tanba ne'e husu ba inan-aman sira, kuandu mosu sintoma sira hanesan ne'e, favór ida, lori lalais ba iha fasilidade saúde ne'ebé mak besik. Antes molok lori ba fasilidade saúde sira, iha intervensaun simples ne'ebé maka inan-aman sira bele halo mak hanesan bele fó hemu bee barak, bele mós fó jus hanesan goiabas ho seluk-seluk tan, molok lori ba iha fasilidade saúde sira. Tanba ne'e maka ami husu ba komunidade tomak atu bele, primeiru, halo limpeza ba iha sira-nia uma laran, hanesan bee tanke, fatin sira enxe bee, hanesan balde, masa sira. Depois mós botil mamuk, lata mamuk, nuu kulit sira, roda aat sira, vazu ai-funan sira ne'ebé mak hale'u uma ninin sira. Atu presiza hamoos, hamaran, fase tanke sira, i depois fakar sai bee sira ne'ebé maka iha fatin sira ohin ha'u temi, taka bee nalihun sira, halot roupa sira ne'ebé maka tara iha didin lolon, tau di'ak ba iha fatin ne'ebé apropriadu, no mós tau faru liman naruk, karik iha loron meiudia toba, se posivel uza mós repelente, dalan ida ne'ebé maka efetivu liu ba iha prevensaun moras dengue ne'e maka halo limpeza, no mós tau atensaun ba iha pontu sira ne'ebé maka ohin ha'u temi iha leten. Mak ne'e de'it ba atensaun tomak, hato'o obrigadu. Imi-nia an rasik.